Isseqaluni seqinnarissorsuusoq Elisabeth Lyberthi aqqusinikkut pisorujoorpoq. Sisimiuni peqqissaaviup immikkoortortaasa ilaannut inuunerissaavimmut misissortikkiartorluni. 2010-mi Elisabethip paasisimavaa aammigut sukkoqarpallaalersimalluni. Nammineq tamaannaaqqaarpunga misissortikkiartorlunga, peqqissusera misissortikkiartorlugu. Taava paasileriataarparput qaffasittorujorujorujussuarmik pavanillunga aamma sukkoqarnera. Taava tassanngaanniit aallartippoq 10-minngaanniit, tassa ukioq manna isikkanilissaat taamatut perusaarpunga, ingerlarusaarpunga, taamatuinnaavik, taamatuinnaavik. Inuunerissaavimmi sulisut marluupput. Aani Sofia ulluinnarni piffissami tamakkiisumi tamaani sulisarluni. Inuunerissaavimmi suliarisarpugut sukkortut misissorlugit, taavalu sukkumut qanillinikut, taakku aamma malittarisarpagut, taavalu aap naqitsinerni qaffasittoortut, ukiumoortumik aap naqitsineri misissorlugit ajunnginnersut, taava aamma pualluttut puaa misissorlugit supusaa atorlugu misissuisarpugut. Taava aamma taakku saniatigut aaversinneri isumagisarpagut. Taakkuunerusarput ukiumut tassa suliarisartakkagut. Aani Sofiap suleqataa Anniita peqqissaaviup immikkoortortaasa ilaanni sulisarpoq. Piffissanili aalajangersimasuni aamma inuunerissaavimmi sulisarluni. Sukkulersimasoq oqaloqatigisarparput nassuiaallugu sukkorneq sunaana. Taava tassanngaanniit målit assigiinngitsut assersuutigalugu angissutsiminnut qanoq oqimaatigivaa. Aap naqitsinera qanoq isikkoqarpa, aavata sukkua qanoq isikkoqarpa. Takusarpagut, misissortarpagut. Inuunerissaavimmi misissorneqartussat tamaanngartigatik nakorsiareersimasarput inuunerissaavimmukannissaallu nakorsamiit innersuussutigineqartarluni. Nakorsiarsimasut, sukkulersimasut, sukkumut qaninnguulersimasut, tassa taakku aap naqitsinerallu qaffasittoortut. Puamminnik arlaatigut akornuteqalernikut maanga innersuunneqartarput. Taava tulleriiaareerujoortarpugut innersuussat taava sianerfigillugit piffissani tunillugit. Sukkornerup sakkortussusia marlunnut immikkoortinneqartarpoq, diabetes 1 aamma diabetes 2. Diabetes 2-lu sakkortuneruvoq. Elisabethi aammigut sukkoqarpallaalersimalluni paasigamiuk qaffasissimavoq diabetes 2-miissimagami. Taamani siullerpaamik uuttoramiuk qanoruna oqalersoq. 17-imiipputit, peqqissoq 6, 5,9 ila tassaniittussaasoq, uanga 17-imiillunga. Tassa paasileriarpara aamma sukkua qaffasittorujorujorujussuaq. Diabetesforeningip Danmarkimiittup nittartagaani paasissutissani atuarneqarsinnaavoq diabetes 2-mut tunngatillugu aap sukkoqassusia nalinginnaasumiilissaguni kisitsisinngorlugu uuttortaanermi sapinngisamik kisitsit 10 angusimassanngikkaa. Elisabethi uuttortartinnissani sioqqullugu annerusumik malugisimasaqannginnerarpoq. Uanga nammineerlunga malugisimasaqanngilanga taamani. Kisianni quikulaarlunga taanna soorlu avunga pisuttuaraangata tassa inortuutingajaavallunga pisarnikuuvunga, tassa maluginnagu nammineq. Isumaqarlunga nakasulullungaluunniit taamaalillunga. Kisianni tassa tassaniissimavoq. Tassanngaanniit aallartippoq taava orniguttariaqarlunga misissortikkiartorlunga sukkunnginnerlunga imaluunniit arlaatigut. Aap naqitsinera qaffasittoq niaqorlunnermik sunniuteqartarpoq, silalunnermillu. Aamma qinngakkut aaqqattaarnerit pilertarput. Aak naqitsineqarpallaalersimanersoq uuttorneqaraangat takuneqarsinnaavoq naqitsineq qaffasippallaarnersoq. Nalinginnaasumik oqartarpugut 120 over 80-iusinnaavoq tassami. Kisianni 140 over 90 ataatissavaa. Taanna sinnilerpagu, qaffasittunngorsimappat taava soorunami inuit ilaasa malugisarpaat kisianni ilaasa maluginngitsoortaramik. Tassami. Malugineq ajorpaat. Aap peqqutaasarpoq aamma qanoq suna peqqutaanersoq qaffasittoorneranut. Imaassinnaasoq timi aalatinngippallaarlugu, nerisat nakkutiginngippallaarlugit inooriaaseq aallaavigalugu qaffasittoortoq. Timitta portussusia oqimaassuserpullu imminnut naapertuunnersut uuttortarneqarsinnaavoq, taaguuteqartumik body mass index naalisarlugu BMI. Uuttuutaa taanna tassani uani tabellimi nassaarisarparput. Soorlu nalinginnaasumik angissuseq inuup oqimaassusaanut kisitsisit tassani ersipput. Una angissutsimut uuttuutaavoq. Nikuiseriarlugu uuttortartarparput qanoq angitiginersoq. Taava allariarlugu oqimaalutartarparput. Taava tassa angissutsiminut oqimaassusaa tulluartuunersoq taamatut uuttortartarpagut. Taakku atorlugit. Soorlu assersuutigalugu 152-iuvugut taava 56 kilo. Tassa aajuna taassuma inissisimaffissaa nalinginnaasup oqimaassutsip. Anniitap assersuuteqarfigisaani qalipaatit isigigutsigit kisitsisit qorsummik tunuliaqutallit tassaapput nalinginnaasumik imaluunniit pissusissamisoortumik oqimaassuseqartumut kisitsisit. Kisitsisit sungaartumik tunuliaqutallit tassaallutik oqimaappallaartumut kisitsisit. Kisitsisit aappalungajattumik qalipaatilimmik tunuliaqutallit tassaallutik pualavallaartumut kisitsisit. Kisitsisillu aappaluttumik tunuliaqutallit tassaallutik pualavallaarujussuartumut kisitsisit kiisalu kisitsisit tassa saamiatungaaniittut qasertumik qalipaatilimmik tunuliaqutallit tassaapput oqippallaartumut kisitsisit. Takussutissiami erseqqissarneqarpoq kisitsisit missingersuusiaasut. Erseqqissaanermullu peqqutaapput soorlu saarngit mattussusii, orsoq, nukiit kiisalu imeq timimiittoq. Tassa inummiit inummut taakku assigiinngissinnaanera aallaavigalugu kisitsisit missingersuutitut ikkussorneqarsimapput. Sukkulinnik soorlu sodavandit mamakujuttut assigisaalluunniit nerivallaartarutsigit sukkornermik nappaateqalersinnaanersugut Anniita aperaara. Tassami taanna ila nereriaatsit taamatut ingerlattuaannarakkit nakkutiginagu inuunerit peqqissoq sukkortunngorsinnaavutit. Kisianni soorunami illuatungaani illit imminut nakkutigiguit paarillutit nerisat ullamaasut paaralugit sunaana uaniittoq imaluunniit nøglehullsmærkimik malittarisassat tassani orsukittarajukitsoq fuldkornsmærkillu taakkua maani aamma pingaartittartorujussuuagut. Atorluartarpagut taakkuninnga paasititsiniaagaangatta. Aammigut naqitsinneqarpallaalersoq inuunerissaavimmiit malittarineqalertarpoq. Taassumalu inuunerissaavimmut aggeqqinnissaata tungaanut nammineq iliuuseqarnissaa anguniarneqartarluni. Nakorsaq suleqatigalugu imaassinnaasarpugut qaammatit pingasut periarfissillugu peqqinnerulernissaminut allanngortitsinissaanut periarfissillugu imaassinnaasarami ilaa kusatseqqittut aap naqitsineri. Taanna peqqutaasimaguni. Aap naqitsinneqarpallaalernera nalinginnaasumut iluarsiniarneqarsinnaavoq. Tassa peqqinnerulerniarluni allanngortitsinikkut Elisabetsilu taama iliorsimavoq. Nerisakka paarilerpakka, nererujussuassananga nerilaartarlunga taavalu mellemmåltideqartarlunga. Ullormut arfinillit arfineq-marloriarlunga nerilaallattaartaqartaarsinnaasarpunga. Taava soorunami ilaannikkut nakkarfeqartarpunga naamik ukua illinnarpallaaqaat nerisariaqarpakka. Taanna pinngitsoorsinnaanngilara. Aap naqitsineratigut qaffasittoortut kisitsisitigut nalunaarsorneqarneri inuunerissaavimmi takuneqarsinnaapput. Angutit arnallu aammikkut naqitsinneqarpallaartut amerlassusaat ukiuisa immikkoortiternerat qanorlu amerlatigisut iisartagartornersut nalunaarsuusiamiipput, tassa statistikkimiipput. Kisitsisit uku 2019-imeersuupput nunatsinnilu nakorsaaneqarfimmeersuullutik. Assersuutigalugu aaku angutit. Una qaffasittorujussuuvoq. 60 til 70 år. Taakkunani nalaani ukiulli soorlu 85-iupput. Taakku iisartagartortut aap naqitsineranut. Taava taakkunani 38 maanngarsimapput ukiumoortumik aap naqitsineranik uuttortikkiartorlutik, misissortikkiartorlutik. Arnani taava assersuutigalugu aamma taanna takutilaarsinnaavara. Aamma 60 til 70 år, taakku aamma amerlanerpaapput. 73-iupput. Taava maanngarsimasut 33-ullutik. Arnat angutillu aammikkut naqitsinneqarpallaartut qanoq amerlatiginersut kisitsisaatigineqarput. Misissortereersimasullu iisartagartortinneqaramik misissortikkiartortartussaasut, Aani Sofia oqarpoq. 400 sinnilaarlugit 500-ungajapput aap naqitsinnerani iisartagartortut. Taakkua 80 procentii maanga misissortikkiartornissaat ukiumoortumik aap naqitsinera uuttortikkiartorlugu. Taanna piumasaqaataagami Nuumminngaanniit massakkut 80 procentii takuneqartassasut. Sisimiuni inuit amerlassusaannik kisitsineq naapertorlugu 2020-mi inuit Sisimiuni 5582-iupput, taakkunanngalu aammikkut naqitsinneqarpallaarlutik nalunaarsorsimasut amerlasuutut oqaatigineqarsinnaapput. Amerlapput, ja. Ja. 500-ungajaappummi Sisimiut eqqarsaatigissagaanni. Taavalu aamma saniatigut iisartagartunngikkaluarlutik aamma qaffasittoortoqarpoq. Taakku aamma nakkutigivagut taava amerlanerullutik. Misissorneqartoq aammigut sukkoqalersimappat iluaqutigisinnaasaanik tunineqartarpoq. Sukkortunut iisartakkat taavalu kapuutit, sukkornermut kapuutit. Nammineq maanngaanniit receptiliorsinnaasarpugut, nammineq aallartitsillugit. Taava aamma killilimmik aap naqitsineranut iisartakkanik nammineq aamma receptiliorsinnaasarpugut. Soorunalimi aamma nakorsaq suleqatigalugu maani. Nakorsaqartaratta maani inuunerissaavimmut atasoq. Taava aperilaarlugu, oqaluutilaarlugu, ajunnginnersoq taamaasiorutta nalorni suteqalaaraangatta maani nakorsarisarput atortorujussuusarparput. Aap sukkua qaffappat taava paasitilaarlugu imaattoqarpoq, taava ikioqatigisarparput. Misissukkagut aamma takusarpaat soorlu aap naqitsinera ullut pingasut uuttuinikut, angerlaassanikut, maanngassippata taava nakorsaq aamma takusarpai. Nuummi sukkornermi sulialli aamma taakku suleqatigilluartarpagut. E-mailikkut oqaluullugillu, pisariaqartikkaangatsigit aamma Skype-ikkut inuuteqqullu oqaloqatigisarpagut. Imaappoq kisimiinngilagut suleqateqartarpugut kisianni annerpaamik uagut anniitalu suleqatigalugu maaniittarpugut. Aammikkut naqitsinneqarpallaalersimasut inuunerissaavimmi misissuisarnikkut nakkutigineqartarmata aap naqitsinneqarnera nalinginnaasunngortinniarlugu misissueqqittoqartarpoq. Inuunerissavimmiut aggersaasinnaallutik imaluunniit misissortikkiartornissamut piffissaliilluni isumaqatigiissuteqarnikkut. Aammikkut naqitsinneqarpallaartut amerlassusaat ukiumoortumillu misissortikkiartoqqittartut kisitsisaat nikingavallaartarmata kisitsisitigut takussutissat maani nivingatinneqarput. Neriulluta amerlanerit sianertalissasut nammineerlutik. Amerlanerit uagut sianerfigisaratsigit aggersarlugit. Soorunami inunnik aggersaasaratta piffissalersuisarpugut ullormut inussaqareertarpugut siumunngaq. Ullormiit ullormut, tassami nakorsat taakkua innersuuttaramikkit, tassunga killissimasut. Taavalu amerlasuut takoriarlugit aamma piffissami tuneqqittarpagut. Ilai nakkutigeqqaalaartagassaagami ilai uteqattaartillugit tassa qaammatit pingasukkaarlugit, apeqqutaasarpoq suna pillugu maanga innersuussaanersoq. Sukkulersimappat taava allatulli sukkortutut malinnaavigalugu aallaqqaammut immaqa oqaloqatigiinnerit nassuiaaqqissaarlutik, misissugassat misissorlugit aaversinnerit. Siullermik ukiut qanormaa qaammatit pingasukkaarlugit siullermik imaattortaraluarami taava massakkut pitsaangaarama ukiut affakkaarlugit ingerlatilernikuuara. Taava kisianni kingullermik massakkut ujarneqarpunga takunnginneqarpallaalerama-gooq piffissaminnut tunilaarlugit. Tassa ilaannikkut taamaattarpugut. Kisianni nalunngikkaluarpara sianertartut nammineq. Atiaanat nueriasaarmat sianerfigipallalaariga. Qangali takoriarakku aggersarlugu. Pujuleraluarpara eqqarsarluammarsimma aatsaat takkuttussaallugu. Peqqingaarama, ajunngingaarama. Tassa taakkua malittareqqusa malinnaavillugu inuugama. Taamaattukanna. Aammigut sukkoqarpallaaleqqaarnermini ukiut qulit sinneqalugit ingerlareeraluartut Elisabethip aammigut sukkoqarpallaaleqqinnginnissani iliuuseqarfigiuartarsimavaa. Pisuttuartuaannaavillugu ajornanngippat ullut tamaasa. Taavalu taamatut timera aalannerunissaa pissutigalugu Eqartukkunni ilanngunnikuuvunga tassani sapaatip akunnerani marloriarluta, timitsinni aalatitserujoorluta, unammerujoorluta pisaratta. Taavalu tallimanngornikkut pisuttuaqatigiilluta. Tassa taakkua akunnermiliullugit ullormiit ullormut pivakka. Pisuttuartaqaagut qanittumi ungasittumiluunniit tassa imaattoq skridtikka ullormut 10.000-eqaannginniavataartarpakka. 16 kilo katanniavataarnikuuara arriitsumik kisianni. Kisianni katannikuuara. Ajunngilaq. Aamma taanna malunnaqutaavoq. Nerisartakkanili aamma nakkutiginerulersimavai pingaartumik sukkulinnik ussiissatilluni. Uanga mamanngerluinnaqqissaartuugama, kaaginngerluinnaqqissaartuugama taakkua aamma tassa millisinnikuuakka aamma tassani nakkarfissaqartaqaanga aappaatigut. Kisianni paarivunga imminut, paarisukassaavunga. Taava puallarnaveersaaqqeqqissaarpunga aamma aappaatigut. Taanna aamma malunniuttarama 2 kiloluunniit tigulaarlugu pikunga killiffissaata tungaani ilersimallunga soorlu taamatut. Taava nammineq millisapallattarpara kilora. Taanna iluaqutaasarpoq. Qujanartumik paasinnittoqartarpoq, qujanartumik. Tassami soorunami sullitaralugit paasinnittut aamma nuannertaqimmaat takusarlugit ilorratungaat saasimasut. Imaappoq inooriaatiminnut allannguisut. Kisianni aamma soorunami uninngaannartoqarpoq nikinneq ajortunik taakkua aamma ilungersunartarput aqqutissiuunniarlugit. Aakkut neqitsineqarpallaalersut imaluunniit sukkoqarpallaalersut iliuuserisinnaasaannik inuunerissaavimmi sulisut siunnersuisarput. Apersoqqaartarpagut ilaasoq nerisaat suuppat. Paasinialaarlugu inooriaasia qanoq ittuunersoq. Taava timi aalatsinnerulernissaa. Nalinginnaasumik oqartarpugut soorlu pisulluni 10.000 allorneri ullormut. Nerisassat allanngorartillugit. Taakku nerisassat qulit malitassat innersuussutit malequllugit. Imaannaannginnami ila ullormiit ullormut sunaluunniit allanngortinneqarsinnaanngilaq. Suliarineqartarpoq soorlu assersuutigalugu illut ullut tamaasa suut tavannitoruut ataatsimik. Taanna peeriartuaarnissaa sapaatip akunnerani immaqa pingasoriaannartalerlutik naggataatigut peerlugu imaluunniit piingajallugu. Assersuutaannaavoq taanna aamma sukkunik annertuumik qaffatsitsisarpoq suut tavanut taama imertuaannaraanni imaluunniit sartik. Nerisatit orsoqartigippata qanoq orsoq sorlerlu ila. Taakku assigiinngitsut eqqartorneqartarput. Qanoq annertuut suna nerinerit. Atuagaaraateqaratta tunniuttagarput. Inuuneq tunnissutaavoq illit suliassat. Tassa imaakkami peqqissumik inuuniarneq nammineq tassa nammineq inuup akisussaaffigigamiuk. Taava una tunniuttarparput. Taava tassani allaqqavoq peqqinnerumik imai pingaarnerit pingasut tassaavoq pujortarunnaarit, aappaattut, timi aalatsittaroq, taavalu pingajuattut nerisaqarnermut innersuutit ilisimalikkit. Atuagaaqqami taaneqartutut pujortarunnaarnissaq innersuussutigineqarpoq maanilu inuunerissaavimmi puaat qanoq issusiat aamma misissorneqartarput. Misissuigaangatta puap qanoq pitsaassusaa tassani takusarparput. Pua nukeqaaq piarunnaarnikoq aammalu pua pitsaassuseq tassami nukeqarluartoq. Nassuiaattarpagut qanoq timimut kinguneqarsinnaasoq. Aap neqitsineranut qaffassaaqataasinnaagami pujortartaraanni. Soorlu supusitittarpagut takorusullugu pua sulinerani qanoq uuttortaani annertutigisumik puani supuneqarsinnaasut silaannaq. Aamma qanoq sukkatigisumik silaannik supuneqarsinnaasoq. Ataatsimik isigigaanni taava pua qanoq sulilluartiginera paasineqartarpoq. Suli pujortarpallaarpugut. Tassami ajoraluartumik suu pujortartoqarpoq. Takusartakkagut amerlaqaat pujortartut. Inuusuttuarannguanut allaat, meeqqanut allaat tusartarpagut pujortartut. Pujortartarnermik pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarut 2017, 2019 Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup 2017-imi saqqummersippaa, tassanilu allaaserineqarpoq nunarput nunanut avannarlernut sanilliukkaanni nunatsinni inuusuttut inersimasullu pujortartartut amerlanerpaasut imatullu aamma allaqqasoqarluni issuaaneq. Aammattaaq pujortartarneq nunatsinni peqqiilliutaanerpaatut isigineqarpoq peqqissutsikkut kingunerisai toqujaaratarsinnaanerlu eqqarsaatigigaanni. Issuaaneq naavoq. Takutinniartarpagut ilaa aamma tupatortut takusinnaasarpagut misissorneranni aamma qanoq puai sanngiitsigisut aamma. Pujortartanngitsoq takusinnaasarparput aamma qanoq ajunngitsigisut. Anersaartorniarnikkut issanngusarneq qallunaatoorlugu astma inummi atugaanersoq puannik misissuinermi aamma paasineqartarpoq. Astmamut najuuttagaqarput iluaqutigisarpaat amerlasuut. Aamma taakkua amerlaaluttuupput, amerlapput. Tassaniippoq aamma tupa soorunami. Tupap ajoqusigaat puat. Elisabethip iliuuseqartarnini iluaqutigigamiuk misissortikkami aammi sukkuata kisitsisaa nalinginnaasumiippoq imaluunniit pissusissamisoorpoq. Taanna procentera uaniittuaannarpoq mikisumi. Tassami kusanartarpoq kisianni qaangivinnikuunngilara 6,0. Taamaattumik pinikuugunanngilanga. Kisianni tassa ajorsimanngimmat 6 komma ullumi naas 4-miippoq. Tassa ila qaffarujussuaqqinnaq ajorpoq. Sukkornera eqqarsaatigissagaanni kisitsisaat kusanartorujussuupput. Aamma oqareerneratut timini aalatilluartarpara, nerisani nakkutigilluaqqissaarlugit. Malitassat malillugit. Timikkut peqqiilliuteqartarnerput qaangerniarlugu ilorraap tungaanut saatissagutsigu inuunerissaavimmi sulisut aqqutissiuussinnaavaatigut siunnersorlutaluunniit aammali erseqqissumik oqaatigivaat timikkut peqqissuunissarput ataasiakkaarluta nammineq akisussaaffigigatsigu. Maani misissornissaa uagut akisussaaffigaarput misissorlugu sukkortuuneri qanoq ippa imaluunniit aap naqitsinera qanoq isikkoqarpa. Nammineq inuunini nammineq akisussaaffigivaa. Taanna paasitinnissaa imaluunniit paasinarsarnissaa immaqa pingaaruteqarpoq. Inuup nammineq akisussaaffigivaa nammineq allannguuteqarnissani. Inooriaasii immaqa peqqinnerusoq imaluunniit arlaatigut allannguinissani nammineq akisussaaffigivaa.